Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A liak a tekɛ kuäär ni Kuoth ɛn ci ba ɣɔaa nyɔk kä kɔn kɛ cäŋ ɛmɛ. Ci lɔcdan tɛth kɛ program mi lar Kuoth ɛ, kɛ mi lar Kuoth ɛ gɔaa ni jɛn kɛ mi lar naath ɛ. A tɛ lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ röm ɛ nyɔk rɛy ŋi̱i̱cni Sabbath School ɛn ca ka̱m kɔn kɛ jɛn first quarter ɛmɛ. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱cdan tok kɛ riet mi lar ɛn ɣöö bi ɣän ben. Bi ɣän ben jɛn ɛn ba ŋi̱eec kä ŋi̱i̱c ɛn bäkɛliɛn rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Amäni ni̱n diaal tin kɔ̱kiɛn banɛ riet ti bi ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ in nhiam. Bi kɔn ɛ jiäk kɛ kui̱c ɛmɔ. Canɛ mɛn pal ɛmɛ bä dämandan kiɛ raan Kuɔth ɛn bi kɔn ŋi̱eec. Ba kulɛ nööŋ nhiamdan. Ɛnɔ. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth kɛ la tɛth kɛ lɔaac a loc kɛ ji̱ baba. Ci lɔc kɔ tɛth kɛ ji̱ a nyɔk. Kɛ ɣöö ci thaak mɛ guiir kɛ kui̱da kɔn diaal bakɔ rɔ liŋ kä bakɔ rɔ nɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu kɛɛliw ci mɔ a kɔn i̱ tin ci nyuur tɛm rɛy gua̱th ɛmɛ. Cual kɛ yiëëdu min gɔaa ce̱tkɛ min cakɔ laŋ already. Ɛn ɣöö jɛn yieen ŋi̱i̱c kɔ kä nyuth kɔ tɛ̈ɛ̈ni. Kä käm nɛy lua̱ŋ ruac kɛ dee nɛy ruaacni ti lat. Gua̱di ni yiëëdu a bäkä kɔ. Bi dee kɛɛl kɛ ja̱ŋdu ni David Kɛk. In la jiɛc Kuoth Nhial kɛnɛ piny ni rɛy muɔ̱ɔ̱nda kä Ethiopia. Kɛ ɣöö bɛ ruaacni ti bɛ kɛ ben nyuak kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndu kɛɛliw. Biɛ bo̱th kä biɛ cuŋ bi lɛpdɛ riny. Kɛ ɣöö la diaal ɛn bi bɛ raar thokdɛ bi ruacni ji̱n thi̱n. Bo̱th kɔ rɛy program kɛnɛ mɛ. Ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciöt ji̱n Kuoth, ciöt Yecu Kua̱r Kua̱ri. Amen. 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 Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ liak a wä kä Kuäär ni Yecu ce̱tkɛ min canɛ rom kɛɛl ɛn walɛ. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ riet mi lar ɛn ɣöö bi ɣän ben. Ɣöö Kuoth Nhial bɛ ben kä nɛɛkɛ jɛn ɛn ba lat kɔn kɛ dup ti nyin ŋuan. Rɛy ŋi̱i̱cni chapter in bäkɛliɛn. Kɛnɛ ni kä cäŋ kä kɛl kiɛ kɛ Sabbath kɛ cäŋ dɛr. A ku wänɛ kä ni̱n tin juak tin ba kɔn bo̱th rɛydiɛn. A ciök in tit kɔn kɛ wi̱c in walɛ. Bi kɔn a kuɛn kä bok din David. Ciök in 12 kuɛ la bɛ 5. A jɛn ciök in ba tit kɛ wi̱c ɛn bi kɔn diaal ŋa̱c in ɣöö ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ rɛydɛ ɛn walɛ. Laarɛ jɛnɛ. Ɛ wee kä cu Kuoth Nhial ruac wee i̱, kä kɛ kui̱ ciɛŋ mi jiääk, kä nɛy tin thil lua̱ŋ kɛnɛ lul cani. Sorry. Tëë ram yɔt mi liŋ yɛn kualɛ kui̱c. Gua i̱ liŋ nɛy. Okay. Kɛnɛ lul cani ɛn tɛmɛ ɛn bä ben. Bä kɛ ben gaŋ kä nɛy tin yakä kɛ. Riet ɛmɛ jɛ riet in ba kɔn ŋi̱eec rɛydɛ. Kä jɛn ciök in banɛ tit bä kɛ wi̱i̱dan. Ɣöö Kuäär ni Yecu bɛ ben kä kɔn rɛy kä tin diaal in yakä kɔn. Amäni dämandan bä yɔ David Kɛk bɛ cäŋ kä kɛl bɛ mat kɔn rɛy ŋi̱i̱cä. Mi laar ɛn ɣöö wäth köör mi bum, wäth köör mi bum aŋa rɛy tëëkädan. Ba bi lat kɔn bä ɛ dämandan kiɛ Elder David. Banɛ Kuothdan bi nɛn ɛn ɣöö buɔ̱mdɛ kɛnɛ buɔ̱m Cɛytan di̱n ŋa. Kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱cɛ bi lat ɛ gɔaa kɛ pɛl piny. Ɛn i̱ brother David rɛy Kuɔth Nhial cakɛ ji̱ lo̱r kɛ Yiëë Kuɔth kɛɛl. Ber nhiam nɛɛniku bi lesson ɛmɛ kiɛ topic ɛmɛ bi liɛny lɔ ji̱ ŋäthä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛn ɛ ŋa̱c ji̱ kuääriɛn bɛ ben. Bɛ ka ben kɛn rɛy yakä. Kä jɛn a wäth kööriɛn mi bum biakä mal yɛn a Yiëë Kuɔth kɛɛl. Welcome. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ a liak tekɛ Kuoth kɛ thaak ɛn cɛ nyɔk ɛ käm kɔn. Kɔn nyɔk jek kɛ jɛn juɔk ɛn bäkɛliɛn. Nɛy rɛy yɛn diaal. Nyimarɛ Rachel, Nyɔn, Nyabuay, yɛn i̱ diaal ti ci ben rɛy tin tɛm. Nɛy rɛy yɛn mɛ, yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ bi raan wä guic. Kɛ do nɛy rɛy yɛn diaal kɛ ciöt Yecu kɛ ɣöö nɛmɛ lat kɔn kɛ kui̱ gɔɔyä Yecu Kritho. Mi ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan kɔn diaal. Go̱o̱rɛ jɛ bä yɛn diaal bä yɛ cööl. Kɛ ɣöö bi raan Baibol ɛ ka̱n. Yɛn mɛn ɣɔw tin la ben wen mɛ ji̱ ram tuɔ̱ŋ ni ben ɔ walɛ. Nɛmɛ ɛ kui̱dä kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth bi kɔn diɛny. Ce̱tkɛ min ca lat kɔn wen kɛ, ciötdä cɔalɛ David Kɛk Col, tha̱a̱ŋ kä Gambɛlɛ. Ŋi̱i̱c in go̱r kɔn ban diɛny walɛ jɛn juɔk in bäkɛliɛn, juɔk in bäkɛliɛn ce̱t min ca lar kɔn juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ce̱t ni juɔk in dhiecdiɛn i̱ ci kɔn liŋ ni. rɛy deny bɔk in cɔal i̱ diit. Canɛ baŋ ti gɔw jek ti ci Kuoth kɛ lath piny kɛ kui̱dan ko banɛ gɔɔy Kuɔth in ca lat kɛ thok diɛɛt kiɛ kɛ ram in thok ram in kɛ din lotdɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Kä banɛ duɔ̱ɔ̱p ala Kuoth ni ka buum kɛ jɛ. Bi kɔn ŋot kɛ mi nɛn kɔn ɛ rɛy ruany tin ca gɔr kɛ kui̱din. Juɔk ɛmɛ ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min ca lat kɔn ɣöö ca gɔr i̱ bɛ ben. I will arise. Ci wä ci kɔn palä wen a liak tekɛ Kuoth kɛ wä cɛ kɔn bo̱th cɛ kɔn nöŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɔn palä tin ca ka̱m kɔn ya thiec Kuoth nɔnɔ kui̱dan kɔn kula nhiam. Ntɛ bi wä ni kɔn rɛy ruac. Ruac ɛn banɛ lat. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ri min ci kɔn ɛ nɛn ɣöö cɛ wä ɣän i̱ bɛ ben. Dɔ̱ŋ riɛt a rɔɔd thiec i̱ ɛŋu ka̱n ni riɛt cɛk cɛk ɛmɔ kɛ jɔm. Ɛ thuɔ̱k riɛt ca gɔr ɛ ci riɛt mi cɛk. Ɛ riɛt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi tɛydɛ kɛ. Tɛydɛ kɛ ŋɔaani ti ŋuan ti banɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Mi ŋut a liŋ yɛn jɔwdä. Mɛn jɔc dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Amen. Amen. Liŋ nɛ yɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gaŋ Kuɔth kɛ nɛɛkɛ. Juɔk ëë can ruac ɛ nɛɛk ɣöö dee raan diit kɛ dee di. Rɛy gua̱th mi cia gua̱th cieŋädɛ mi gɔaa ci kɔn thurɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kɔn ɛ ka̱n kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth. Canɛ jɛ ki ɛn ɣɔw cieŋ kɔn ɛmɛ ci duerɛ yar. Kä ŋotdɛ go̱o̱rä banɛ Kuoth ŋa̱cni rɛy cieŋ mɛ bec bec ɛmɛ. Ɛn walɛ cuoth kɔn rɛc ɛ nyɔk wä kɔn rɛy cieŋä ga̱ŋ Kuɔth in di̱i̱t kɛ kɔn. Kɔn tha̱a̱n ɛ lat ɛ mɛth kɛ juɔk i̱dan ɛn tɛ̱̈ bi kɔn ŋot wä kɔn kuth nhiam. A ka̱n ruac ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rä jɛ bä kɔn nyɔk ɛ kuën ɛn ciök ɛn tit kɔn ɛ kɛ wi̱dan ɛ la dit ciök ɛ 25diɛn. Mɛn ci dit ciök 25diɛn ɛ lat kɔn bɛ nyɔk ni kɛ kuën ca lar i̱ cu Kuoth Nhial ruac. Wee kä kɛ kui̱ cieŋä mi jiääk kɛ nɛy tin thil lua̱ŋ kɛnɛ lul cani. Ɛn täämɛ ɛn bɛ ben. Bäkɛ ben gaŋ kɛ nɛy tin yakɛ kɛ. Bäkɛ ben gaŋ kɛ nɛy tin yakɛ kɛ. Rɛy ɣɔaa yɛ te ki̱ din thi̱n kɛ run tëë kɔn. Tiekɛ kɛn run te kɔn thi̱n ɛ bɔn tɛmɛ kɛ rik diaal in jek kɛ gua̱a̱th ɛ te cak din thi̱n. Pɛr kɛn kɛ ta̱a̱ in cieŋ kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ɛn tɛmɛ. Gua̱n jiäkni cɛ jiäk mi di̱i̱t cɛ nööŋ rɛy ɣɔaa kɛ kɔt dui̱rkä. Tëë jɔɔc rɛy tëëkɛ mëë te kɛ din thi̱n. Te ciaŋ luɔ̱k mi duer tëë wanɔ. Te ciaŋ yakä mi ci bal tëë thi̱n. Mi luni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan kɛn gua̱a̱th ri kɔn thi̱n ɛn tɛl dɔ̱ pɛr kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi lat kɛ dini lat ni cuɔ̱ŋ Kuɔth kiɛ jiec Kuɔth kärɔɔdɛ kɛ ga̱ŋdɛ kiɛ kɛ lo̱kdɛ. Kɛn ni duɔ̱ɔ̱rɛ ci tuɔɔk ala mi ciaŋ ala mi jiääk ɔ ciaŋ yakä kɛnɛ ciaŋ jiääk rɛy ɣɔaa kɛɛliw rɛy ɣɔaa dan ti kɔn thi̱n. Nɛmɛ ci kɛ di̱n ŋa̱c kä mɛni kɔn bä lotdɛ wä jɛ kɔn. Duundɛ ɣöö nikɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci wä mɛni gua̱a̱th ëë ti kɔn thi̱n. Ŋotdɛ te kuäär ni Kuoth cakɛ min te nhial kä cak nhial kɛnɛ piny lotdɛ wä ŋotdɛ tëëkɛ ruɔ̱t kä tëëkɛ dhiɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋotdɛ pɛlɛ waŋ lɔaacdɛ piny kɛnɛ ruɔ̱t min di̱i̱t kɛ ɣöö cia go̱r tëëkɛ ram mi dee riaw. Go̱r jɛ dee nɛy diaal rɔ din ri̱t kä dueer kä dee kɛ ben dup tëëkɛ. Kɛ gua̱a̱th in cɛ rialikä lotdɛ ɣöö ŋäth kɛ di̱n ɛn ɣöö bi kuäär rɔɔdɛ dhil jiɛc. Kɛ ɣöö jɛn la̱tdɛ ni ciaŋ ni ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ dhil gaŋ. Nɛmɛ jɛn i̱ guic kɛ run tëë te kɛ di̱n wanɔ kɛ jɛn i̱ guic kɔn bä kɛ jɛn gua̱a̱th ri kɔn thi̱n ɛ. Ŋäc kɔn ɛ cieŋ jiäk diaal rɔ̱diɛn tɛm rɛy ɣɔaa ba kɛ luk kä ba kɛ ŋok kä ba gua̱n dui̱rkɛ. Kɛ duec bɛ jek kɛ gua̱a̱th in ci Kuoth rialikä. Ɛmɛni walɛ ŋot kɔn mat kɔrɔ kä jɛn yac ɛmɔ. Ɣöö bi Kuoth rɔ dhil jiɛc kä bɛ ciɛŋ nyuɔɔn diaal ti nɛɛnɛ ɛn tɛmɛ. Bä kɛ dhil moc kɛ pek. Cɛkdan tëë wi̱i̱ kɔam kuärädɛ kä kä wi̱c kɔam kuäärädɛ, te ni ciaŋ cuŋni thi̱n kɛnɛ luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ram min tekɛ luk in jɔak. Rɛy nyin kɔn diaal tin ci nuɛɛn rɛy yuaadä kɔn thi̱n ɛ ram min bikɛ moc kɛ pɛl piny kä bikɛ moc kɛ pek. Bɛ rɔ jiɛc wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ ɛ lan Kuoth ɛ la cɛɛkdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi gua̱a̱th dhil ben. Gua̱a̱th ɛmɔ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bi Kuoth bɛ wä bɛ luk kɛ jɛ. Luk Kuɔth ɛ jiɛc rɛw. Bɛ ben kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ tin yak kɛ run ti ŋuan do̱do̱ bɛ kɛ ben luäk. Kä bɛ ben kɛ ɣöö bɛ nɛy tin yak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn do̱do̱ bɛ kɛ ben däk. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lar kɔn. Kɛ ɛ jɛn in bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bi ben cäŋ kɛl. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ɛ gua̱a̱th mi ŋäc Kuoth. Cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi te thi̱n mi ci rɔ bi gɛɛr. Duundɛ ɣöö ŋäcɛ Kuoth. Ci gua̱a̱th ɛ ŋäc kɔn mi ca wä ci gua̱a̱th ɛ ŋäc kɔn lɔ duundɛ ɣöö ci kɔn ɛ bi moc kɛ pek. Ɛn ɣöö nɛy bi Kuoth ben kɛ jɛ mɔ. Min go̱r kɔn ɛ kärɔadɛ ɣöö min car cɛɛkdiɛn ɛ ɣöö banɛ rɔ thieek kɛ Kuoth kä banɛ rɔ thieek kɛ ya̱cni kɛ ɛn ɣöö jɛn bi dhil ben. Nɛmɛ kɛɛliw jɛn bi kɔn ji̱ di jäl ni rɛy juɔk mɛ bi kɔn ruac kɛ jɛ mɛ. Jɛn banɛ ji̱ di jäl ɔ kɛ jɛn juɔk in bi kɔn ruac thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tuɔɔk kɔn ɛ kɛ lat kä cäŋ in jäl kiɛ cäŋ ɛ kɛl. Ca lar ɛ kuäär ni Kuoth ɛ wä köör. Kuäär ni Kuoth ɛ wä köör. Ɛn ɣöö kuäär ni Kuoth ɛ wä köör ŋu lot ɛmɔ. Ca riet tɔt ca kɛ lat kä ruac Kuɔth. Ti banɛ kuɛn kiɛ bäkɛ kuɛn kɔn kä diet ciök 13. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ wä kä bɛth in 13diɛn. Mɛn ca lar kä diet ciök 13 bɛth 3. Ca lar cä Kuoth Nhial in ro̱ŋ kɛ liak cɔl. Cɛ kɛn kɛ ji̱ tɛɛrä. Kä dep liɛth tëë gekädä. Kä maŋ däkä tëë wi̱i̱dä. Kä dep liɛth yɛnɛ. Kä kɔak liɛth tëë nhiamdä. Kɛ riɛkdä cä Kuoth Nhial cɔl, cua Kuothdä cɔl kɛ luäk ni luaadɛ, cuɛ jɔwdä liŋ, kä cuɛ wiɛɛdä liŋ kɛ ji̱thdɛ. Cu piny dual kä cuɛ jɛ lath, kä cuɛ kiŋ pɛm ni lath bä, cuɛ kɛ lath. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial gaak, kä cu tol ben raar wumdɛ, kä cu mac ben raar thokdɛ. Bo̱l mac miim cuɛ ben kä jɛ. Cuɛ pua̱a̱r da̱a̱k, kä cuɛ ben piny, kä te muth mi col cio̱knikɛ. Nɛmɛ kɛɛliw mi ji̱n bi ben kä bɛth 13diɛn, cɛ lar cukɛ ben kä kɛ cäŋ riɛkädä, duundɛ ɣöö cu Kuoth Nhial a gaŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kärɔadɛ bä dee kɔn duɔ̱ɔ̱r liŋ kɛ kui̱dɛ mɔn ɣöö Kuoth yɛ wɛɛth köör. Banɛ kulɛ ruac thi̱n. Rep ni rɔ̱dan kä ciök 76 kä diet. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ wä kä bɛth in bäŋuandiɛn. Diet ciök 76. Bɛth 3 wä kä bɛth 9. Mɛn ca lar thi̱n jɛnɛ. A jɛn ɛn wi̱ni cuɛ bɛɛri ji̱ tɛ̈t töl kɛnɛ köötni kɛ muni kɛ yio̱w köör. Bumni ji̱n lo̱o̱ Kuoth kä di̱tni gɔɔy wutdädu kä pɛm min tekɛ ley ti ŋuan. Kä wäth kööriɛn ca kuakiɛn diaal yɛk kä cikɛ niɛɛn kɛ niɛn liɛth. Kɛn wäth köör diaal ca tetkiɛn luäŋ kɛ kap nhial. Kä nikɛ ŋɛɛnydu lo̱o̱ Kuoth Jekɔb. Cu jiɔ̱ŋ kööri kɛnɛ jiɛn li̱w kɛnɛ ji̱kiɛn li̱w. Kä ɛ ji̱n kärɔa lo̱o̱ Kuoth lo̱o̱ luɔ̱thkɔ mɔ. Kä ɛ ŋa dee cuɔ̱ŋ nhiamdu mɔ mi ci ŋɛɛny? Kä la luk ɛ latdi ni puɔ̱ɔ̱rä la piny cua dual kä bɛ cu biɛt. Mɔ ci rɔ jiɛc ɔ lo̱o̱ Kuoth kɛ luk kɛ ɣöö bi nɛy tin caŋkɛ a jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛn ca lat kä ciök 76 bɛth 3 wä bɛth 9. Mɛni bɛth wɛɛr ɔ bä mi kɔn kuɛn kɔn bä dee kɔn mat jɛ ni. Ɛ jɛn la yiey ruëëcni a ŋookɔ. Kä luɔthkɛ ni jɛ ɛ kua̱r ruëëc muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ca lat kä diet ciök 144 bɛth 1 wä bɛth 7 bɛ. Mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱mɛ lo ɛŋu ca kuäär Kuoth nyuɔ̱th inɔmɔ rɛy cuŋ ti ci kɔn kɛ kuɛndi. Ɛ luɔn ŋu kä nyuɔ̱th jɛ mɔ la wäth köör kɛ jɛ. Kä ɛŋu lot cɛɛt ɛmɛ jɛ mɔ. kɛ kui̱ Kuɔth. Ɛ nyɔk, ɛŋu dee cop lɔcdan ɣöö kɛ ta̱a̱n ci Kuoth rialikä kɛ jɛ kɛ ga̱ŋ nɛɛni kɛ. Nɛmɛ ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ kuɛn. Kuäärä Kuoth mɛ la kɔn a liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ mi la latkɛ. Mɛ ci ruac Kuɔth a lat kɛ kä Baibol kɛɛliw ɣöö jɛn ɛ Kuoth mi tekɛ nhök. Ɛ Kuoth mi kɔc lɔcdɛ. Ɛ Kuoth mi te pɛl piny. Mi ci kɔn ruac kɛ kui̱ köör mɛ ben liŋ. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ thi̱n nyin ŋuan car kɔn ɛ ŋu lun ɛmɛ jɛ ma ban mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ go̱r kɔn dee kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n. Ɣöö Kuoth bä ɛ luäk nɛɛni kɛ. Ɛ luäk nɛɛni kɛ mi thilɛ mi dhal ji̱. Tëëkɛ buɔ̱m wi̱i̱ jiɛɛkä. Tiamɛ buɔ̱m jiɛɛkä. Mɛn jak nɛɛkɛ kä ɣöö bikɛ cuuc. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛtdin cɛ Kuoth cɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ la wäth köör kä gua̱n luɔ̱k. Tëëkɛ rɛw kɛɛl ti luäŋɛ. Kuoth ca joc kɛ ko̱r. Nɛy diaal tin ca rɔ riet kɔn ɣöö bikɛ nyieny kɛ gaatkɛ lɔdɔ ci kɛn Kuoth ci kɛn bi joc. Kä Kuoth bä lɔdɔ ca mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kuäär luɔ̱k in bi nɛy diaal luk kɛ juak. Tin diaal bi rɔ in lat kɛ jɛn gua̱a̱r kɔn thin ɛn tɛm bikɛ ŋuan pa̱ny kä bikɛ jiɛɛk duundɛ ɣöö ŋotdɛ kɛ juak ɛ jɛn Kuoth bi wi̱i̱ a luk ɔ. Ɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɣöö Kuoth ɛ gua̱n köör rɛy diɛɛt gua̱n ni ŋuan ca loc ɛlɔ̱ŋ, ca loc kɛ gua̱th nyi ŋuan. Ci di̱t ɛ lat ni kɛ ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ la jɛ mal ɛ latdɛ. Ban mi ci kɔn jek in ciöök ɛmɛ mi latdɛ ɣöö Kuoth ɛ wäth köör kiɛ Kuoth ɛ gua̱n köör. Mi la ti̱i̱m ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. A buɔ̱m Kuɔth rɛy luak nɛɛni kɛ. Kiɛ ta̱a̱ ci Kuoth rialikä kɛ jɛ kɛ ɣöö la nɛɛkɛ la kɛ mal ɛ luäkɛ. Mi ci nɛɛkɛ mi cikɛ ciöt ɛ cucädiɛn. Dɔ̱dɔ̱ ci Kuoth ɛ jɛny cɛ kɛ luäk. Ci Kuoth ɛ jɛny cɛ kɛ luäk. Kɛ jɛn gua̱a̱th in la ja nyal kɛ thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱th kä nikä dit ci kɔl ba däk. Bäth 13. Kɛnɛ bäth 15 in ɣöö i̱ ji̱n la maar i̱ nhial. Kä bi pääm kiɛ guiy ti diaal bɛ kɛ lath pinydu. Bɛ guiy bɛ kɛ yuɔr piny. Bɛ pääm bɛ kɛ dɔp kɛ mac. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal la̱t kɛ ro̱diɛn. Latdɛ kɛ kɛ kui̱ Kuɔth ɛ di̱t kɛ ɣöö Kuoth ɛ luäk nɛɛni kɛ mi thilɛ mi da̱k kä jɛ. Ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ dee luäk thilɛ ko̱r mi dhalɛ. Ca jɛ ca̱a̱p ce̱tkɛ wäth köör mi la ker mi bumbum mi tekɛ kuak köör. Mi ci nɛy tin dee luäk tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ dee thɔl kɛ luäk köör tekɛ kuak du buɔ̱m buɔ̱m ti dee rɛ tɛr ko̱r. Ca Kuothdan ca ca̱a̱t inɔ köör ɛ luäk nɛɛni kɛ ɛ luäkdan. Kui̱c ɛmɔ mi canɛ nɔmɔ liŋ mɛn la tuɔɔk rɛydan mɛn la kɔn a caar mɛn la bi wi̱i̱dan. Bi lɔcdan bɛ kuac kä bi lɔcdan bɛ tɛɛth. Ɣöö ci kɔn bi diɛ wee diɛɛr Kuɔth kɛ kɔn. Ɛ mi tëë mi dee rɔɔdɛ thɔl thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ɛ thuɔ̱k ɛ ram tekɛ nhök kɛ nɛy tin cuc. Jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kɛ juc jiääkä ci jiääk cuŋ nhiamdɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɛ kärɔa kɛ ɣöö mi ci ruɔ̱t mi ci duɔ̱ɔ̱r kɔn pɛrɛ kä kiɛ bɛc duɔ̱ɔ̱r kiɛ gua̱a̱th cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛliw kɛ ɣöö banɛ lim ni jɛ kɛ ɣöö bɛ mɛ lätdɛ lotdɛ bɛ la̱t. Kɛ guutdɛ ce̱tkɛ min ci kuäär mi ci kɛɛth in lat. Lotdɛ ba nɛ Kuɔth tin te rɛy köör ɛ bɛɛr mi ɣɛɛ gɛm mɛ bɛɛr kɛɛliw lotdɛ ba kɛ luäk. Ba luäkdiɛn cɛ bi ben kä naath. Ci luäk nɛɛni Kuɔth cɛ bi ben kä naath. Kuäär ni David cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ rɛydiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn ɛ kuäär. La Kuoth ɛ cɔɔlɛ rɛy gɛmɛdɛ kɛ nɛy tin ciek kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛnɛ mi lar cieŋ ni mɛn la lar a tha̱a̱ŋ gua̱th ni nuɔ̱n nɛ ci Kuoth cɛ moc kɛ buɔ̱m kä cɛ ŋiɛc kɛ ko̱r. Kɛnɛ mi lar kɛ cieŋ kɛl ni ɣöö cɛ na joc kɛ buɔ̱mdɛ. La Kuoth ɛ läth nhiam rɛy kä ti diaal carɛ Kuoth la ɣöö ɛ Kuoth mi luäk nɛɛni kɛ. Kui̱c ɛmɔ ɛn lua̱ŋ lua̱k kɛɛliw kɛnɛ lua̱ŋ ti̱emä kɛɛliw. Kamdan kɛ jiääk in te kɔn rɛydɛ rɛy ɣɔaa. Bëë kä Kuoth kärɔadɛ. Bëë kä Kuoth kärɔadɛ. Ŋäc kɔn ɛ David in tekɛ diet tini. Lotdɔ tëëkɛ ko̱r ti ŋuan ti ci ji̱kiɛn juɔc kɛnɛ ni kä Goliath ɛ bä kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Dee thiak ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ wee dee rɔ maliak. Mi kɛn kɔn cɛɛt ɛmɛ rɛydiɛn tuɔm kɔn kɛ history duŋ David. A thuɔk pany kɛ ɣöö cɛ na juɔc kä cɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m dɔ̱ cɛ kɛ la̱t. But kɛn ɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ lan ɣöö a liak wä kä Kuoth, a liak tekɛ Kuoth in ciɛ moc kɛ buɔ̱m kɛn ɛmɛ bä jɛn thuɔkdɛ. Rɛy kööran kɛ gua̱n tɛɛr in tɛmɛ min ci kɔn lat kɔn ci gɛm kɛ nɛy ti nɛn kɔn kɛ ti tek raan kä kɔn mi luäŋ rɔɔdɛ ko̱r dee cuɔ̱ŋ nhiam jiɛɛkä. Raan kä kɔn dee rɔ luäŋ ko̱r dee ca pɛlɛ diaal tin tekɛ kuäär jiäk, kuäär jiäkni kiɛ kuäär muɔth. Dee kɛ luäŋ kɛ mi ŋi̱cɛ kɛ. Thilɛ raan dee rɔ luäŋ cuɔ̱ŋ bä nhiamdɛ ko̱r dee kɛ nyieny. You know, ci di̱t lar kuäär Kuoth. Jɛ la wäth ko̱r in bä ko̱r tɛɛr kɛ kui̱dan. min ca lat David kɛɛliw. Jɛn ta̱a̱ in lat kɛ kui̱dan kä rin tha̱a̱ŋ tin ɣöö mi tɛɛr kɔn kɛ gua̱n jiäkni. Thilɛ raan mi bi baath kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben kä jɛ. Cɛn ko̱r ɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö ti kɔrɛ Yecu mi wäth köör mi thilɛ mi dhalɛ, mi thilɛ mi dak kä jɛ, mi thilɛ mi kui̱cɛ. Bi kɔn a tim ni ɣöö a wäth köör mi thilɛ mi dhal jɛ kɛ kui̱cɛ mɔ ci gua̱n jiäkni bi cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Min go̱o̱r kɛ kɔn gua̱a̱th mëë ɣöödi ɣöö kuäär Kuoth kä di ciök 144, bɛth in dhiecdiɛn wä bɛth in bärɔwdiɛn, go̱o̱r jɛ bi kɔn kuɛn kɛ juak. 144, bɛth dhiec wä bɛth bärɔw. Cɛ lar ni lɛp thiäŋni nhial lo̱o̱ Kuoth Nhial kä ber piny. Cia pääm kɛ ɣöö bikɛ kɛɛŋ kɛ tol. Jäkni yiël nhial mi bi ci tɛɛr riaw kä piny. Kä yuri kui̱n kui̱ndu biɛ jo̱o̱cni kɛ. Ku tetdu riny ni nhial kä ber kɛnɛ kä luäkä rɛy pi̱i̱ni ti ŋuan ti̱ti̱. Ber kɛnɛ te ni ji̱ tɛɛr. Ɛn jɛɛn ɔ mi ci kɔn nɛn ɛ guamɛ. Jɛn in jɔak in go̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ liŋ dit lɛr ni kɔn ɣöö thim mi dɔ̱ŋ ɛ bi kɔn ɛ ŋɛth. Ɛ luaŋ mi te kɔn. Ɛ pɛl ŋäcä mi te kɔn. Kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ guic ɔ dee a buɔ̱m. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram mi dee kɔn ɛ ŋɛth kä ruaadɛ ɛn Kuoth mi ci Kuoth ben piny nhial kɛ ɣöö bɛ kɔn bi luäk. Thilɛ ram bi ŋot cuŋ nhiam Kuɔth. Thilɛ gua̱n tɛɛr mi bi cuŋ nhiam Kuɔth. Duundɛ ɣöö mi ɛ kɔn kärɔ̱. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi bi duɔth cuŋä. Ba kɔn ba piny kɔn diaal. Kui̱c mɔ ci kɛ din cɛ kɔn cum. Ɣöö ni gua̱a̱th ni muc ca ka̱m kɔn kiɛ ni buɔ̱m te kɔn mɛ car kɔn mɔ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Rɛy tëëkädan ci kɔn bi guic bi kɔn Kuoth ba̱ny piny kɛ jɛ, bi kɔn guic banɛ wi̱cdan riɛt kä mɛn te kɔn ca ka̱m kɔn. Ciɛ diaal buɔ̱m mi dee kɔn cuŋä ji̱ nhiam gua̱n jiäkni. Ni ciaŋ wa banɛ jɛ dhil tit ni wä Kuoth jɛn gua bi buɔ̱mdan kɛɛliw thi̱n. Ni riɛk kɛ ci tuɔɔk kɛ dɔ̱ŋ dee raan rom kɛ jɛ mɔ. Ci kɔn gua̱a̱th ɛn dee luaŋdan bin thi̱n bi dhil päl wi̱i̱. Bi kuäär ni Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ ci kɔrdan päl piny kɛ jɛ. Amen. Kɛn kɔn i̱ wä nhiam ɛlɔ̱ŋ bä kɔn thiec kɛ ɣöö dee kɔn laŋ kɛ gua̱a̱th laŋ in jɔak. Amen. Palɛ. Amen. A liak wä kä ji̱ Kuoth Nhial kɛn piny wäth köör kä gɛɛŋda. La rɔ jiɛc mi ci nɛy cɔl. Lɔcɛ tɛth kɛ ya̱ny diaal i̱ ka̱m nɛy rɛy diɛɛc. Wec nɛy ŋa̱c i̱ ji̱n kärɔa kɛ ni ji̱n la gua̱a̱th ni bi buɔ̱mda kɛ liw thi̱n. Nyuuri nɛy nhiamdu gua̱di̱n kɛ nɛy tekɛ päl piny. Kɛ cakɔ bi la kac kui̱cɔ kɛn kui̱cɔ. Dual nɛy kɛ ti nhiamda a ji̱n wäth kööra. Ku pɛl kɔ diaal kɛ la thil kɛ duk gua̱di̱n kɛ cakɔ bi la ŋäth pɛl kɔ kɛn caap tin dee kɛ guic. Rɛy waŋ guamä dee kɛ la duɔ̱ɔ̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ ji̱n kɛɛl. Inɛ yɛ ŋa̱c gua̱di̱n kɛ ci la rɛy thun kut gɔw. Nɛy ku ja cɔl gua̱di̱n ce̱tkɛ mɛn ci David cɛ ji̱ cɔl. Cɔl nɛy in tɛmɛ kä ŋuɔ̱t bi nɛy cɔl mɛn mi jɔɔr i̱ puɔl. Ŋa̱th a kɛ liw tek lɔc a tɛth kɛ nɛy kam yac mɛ nɛy kam tɛmɛ kɛ nɛy kut thi̱n. Wä ji̱n tuk bumäda kä ti diaal nɛy bi la dual kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ti kɛɛl kɛ nɛy cuɛ dee cu kuɛɛr ɛn ti. Amen. Amen. Amen.